Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'dah. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa zawjihi wa dzurriyyatihi wa nakhussu khususan ila mu'allifi hadzal kitab Manbati Fiqih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya, baik Mas Santri, kita akan melanjutkan pertemuan yang kemarin, yaitu membahas tentang bab sholat. Kali ini kita akan membacakan tentang sholatnya orang yang bepergian atau sholatul musafir. Bismillahirrahmanirrahim. Sholatul musafiri utawi iki bab mertelakake sholate wong kang lelungan. Al-qasru utawi sholat qasar. Al-qasru utawi sholat qasar iku ya juzu wenang lil musafiri keduwe wong kang lunga. Lil musafiri kedue wong kang lunga safaron kelawan lunga tawilan kang suwe. Tawilan kang suwe. Marhalataini tegese rong marhalah atau rong pos. Marhalataini tegese rong marhalah atau rong pos. Yang diperbolehkan lil musafir tadi apa? Opo ayak sura yen to ngosor sapa musafir. Yen to ngosor sapa musafir as-sholata ing salat ar-rubaiyata kang bangsa 4 rakaate. Ar-rubaiyata kang bangsa 4 rakaate ila rakaataini maring 2 rakaat. Liqaulihi ta'ala krana dawuh Gusti Allah taala wa idza darabtum. Wa idza darabtum lan ing dalem nalikane lunga sapa sira kabeh. Ing dalem nalikane lunga sapa sira kabeh fil ardi ing dalem bumi, falaisa mongko ora ana alaikum ing atase sira kabeh apa junahun dosa. Apa junahun dosa? Apa antak suru yen to ngosor sapa sira kabeh. Yen to ngosor sapa sira kabeh minas sholati saking salat. Minas sholati saking salat. Wa qaulihi lan dawuh Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hina masuila ing dalem nalikane den takoni sapa Kanjeng Nabi. Hina masuila ing dalem nalikane den takoni sapa Kanjeng Nabi ngan salat safari saking masalahe salat ing dalem lelungan. Hiya iku sedekahun sedekah. Iku sedekahun sedekah. Tasaddaqa kang gawe sedekah. Tasaddaqa kang gawe sedekah sapa Allahu Gusti Allah biha kelawan sholatis safar. Biha kelawan sholatis safar alaikum ing atase sira kabeh. Fakbalu mongko nrimo sapa sira kabeh. Fakbalu mongko nrimo sapa sira kabeh sedekatahu ing sedekahe Gusti Allah. Sedekatahu ing sedekahe Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Sholatul musafiri ayya sholatul musafir, bab yang menjelaskan tentang sholatnya orang yang bepergian atau dalam perjalanan. Yang pertama yaitu adalah qasar. Orang yang bepergian ini boleh untuk mengqasar safaron tawilan, jadi orang bepergian yang jauh. Batasan jauhnya tersebut berapa? Yaitu adalah marhalataini 2 marhalah atau 16 farsah. 16 farsah itu sama dengan 119, sekian atau katakanlah di situ 120 km. Itu boleh untuk melakukan qasar sholat. Ayak surah yen to ngosor sapa musafir as-sholata ar-rubaiyata. Sementara sholat yang di situ boleh untuk diqasar adalah sholat yang sebangsa 4 rakaat.
dikosor, yang dulunya adalah 4 rakaat ini menjadi 2 rakaat. Jadi yang namanya kosor ini adalah meringkas sholat yang awalnya itu adalah 4 rakaat kita jadikan menjadi 2 rakaat. Ini sesuai dengan dawuhnya Gusti Allah Ta'ala, wa idza darabtum as-shalah fil ardi falaysa 'alaikum junahun. Jadi ketika kamu bepergian, falaysa 'alaikum junahun, maka tidak ada dosa bagimu untuk melakukan sholat secara qasar atau meringkas sholat. Kemudian Nabi SAW bersabda bahwasanya hina masuila an sholatis safar, beliau ditanya soal bagaimana tentang sholat dalam bepergian tersebut. Nabi menjawab bahwasanya shadaqatun tasaddaqallahu biha alaikum faqbalu shadaqah. Sesungguhnya sholat safar atau keringanan sholat dalam bepergian ini merupakan sedekah dari Allah Ta'ala. Ya iku sedekatun, itu merupakan suatu sedekah yang mana Allah itu bersedekah kepada kamu sekalian. Faqbalu sedekatahu, maka terimalah sedekah dari Allah tersebut, ya. Jadi ini merupakan rukhsah atau kemurahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Allah itu senang terhadap kemurahan-kemurahan yang telah diberikan dan membenci akan suatu hal kemaksiatan yang dikerjakan. Bismillahirrahmanirrahim. Syurutus sihhatil qasri, utawi iki iku pamertelake pira-pira syarat sae qasar. Utawi pira-pira syarat sae ngosor salat iku al-awalu, utawi kang awal iku ayakuna yen to ana apa safaru lelungan iku fi ghairi maksiatin ing dalam sakliyane maksiat. Asani utawi kang kaping pindho iku ayan yen to niat sapa wong al-qasra ing ngosor mal ihrami sartane takbiratul ihram. Asani utawi kang kaping telu iku Allah ya'tama yen to ora makmum sapa wong utawa musafir niku bimukimin kelawan wong kang salat, kelawan wong kang nyempurnaake salat atau orang yang mukim, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Syurutus sihhatil qasri, ada beberapa syarat-syarat sahnya orang yang melakukan qasar salat. Yang pertama yaitu adalah ayyakuna safar fi ghairi maksiatin. Jadi perginya orang tersebut tidak karena maksiat. Jadi harus jelas tujuannya dan tidak karena maksiat. Kemana, misalkan ziarah wali ataupun silaturahim kepada sanak famili yang jauh, ini diperbolehkan untuk mengqasar salat. Syarat yang kedua ayanwi al-qasra ma'al ihrami, yaitu niat qasar ketika takbiratul ihram. Niat qasar dalam sholat qasar ini tadi besertaan dengan takbiratul ihram. Jadi ketika takbiratul ihram Allahu Akbar, di situ kita mencantumkan niat qasar pada niatnya. Yang ketiga alayatama bimukimin, tidak menyempurnakan atau tidak makmum kepada orang yang mukim, atau tidak makmum kepada orang yang menyempurnakan sholatnya. Artinya kita harus melaksanakan sholat sendiri, ya, sholat sendiri, tidak makmum dengan orang yang mukim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-jam'u fi safari. Sub yang kedua yaitu jamak dalam bepergian. Al-jam'u hada al-jam'u, utawi ngumpul lagi utawa jamak fi safari ing dalam lelungan. Wa yajuzu lan wenang opal jam'u jamak fi safari ing dalam lelungan atau wili kang suwe utawa kang adoh. Fayajma'u mongko kena jamak sapa musafir. Fayajma'u mongko kena jamak sapa musafir baina dhuhri ing dalam antarane salat duhur wal asri lan salat asar.
wa bainal maghribi lan ing dalem antarane salat maghrib wal isya'i lan salat isya takdiman kelawan jamak takdim wa ta'khiran lan jamak takhir. Al jam'u fi safar, sub yang kedua, pilihan yang kedua, orang yang bepergian ini boleh untuk menjamak sholatnya dalam perjalanan. Al jam' fi safar at-tawil fayajma'u bainal dhuhri wal asri, sama seperti dalam syaratnya mengqashar sholat, ya. Yang diperbolehkan dijamak ini hanya sholat yang sebangsa 4, yaitu sholat duhur dan juga asar, kemudian sholat maghrib dan juga sholat isya. Sholat maghrib ini tetap 3 rakaat, sholat isya juga 4 rakaat. Akan tetapi pada sholat subuh ini tidak bisa dijamak dengan metode jamak takdim dan juga jamak takhir. Mengenai niatnya, usolli fardhu dhuhri 4 rakaatin majmu'an bil asri takdiman fardhu lillahi ta'ala. Insyaallah seperti itu. Bismillahirrahmanirrahim. Syurutu jamin takdimi, utawi iki iku pamertelake pira-pira syarate jamak takdim. Iku al awalu ta kang awal iku atartibu tertib. Iku atartibu tertib fala juzu mongko ora wenang apa takdimul asri ndingenake salat asar ala zuhri ngerekake ing atase salat zuhur walal isya'i lan ora kena ndingenake salat isya alal maghribi ngerekake ing atase salat maghrib. Asani utawi kang kaping pindho iku niatul jam'i niat jamak. Iku niatul jam'i niat jamak fi sholati ing dalem antarane salat al-ula kang awal. Fi sholati ing dalem salat al-ula kang awal. Syarat jamak takdim yang pertama adalah tertib. Jadi di sini tidak diperbolehkan untuk mendahulukan salat yang akhir diletakkan pada yang awal, tidak bisa. Jadi yang harus sesuai dengan urutannya. Apabila sholat duhur ini dikerjakan terlebih dahulu, kemudian sholat asar. Ya, yang namanya tertib adalah sesuai dengan urutannya. Yang kedua yaitu niat jamak pada sholat yang pertama. Jadi sholat yang pertama kita harus mencantumkan niat jamak pada takbiratul ihramnya. Asali sutai kang kaping 3 ikwal mualatu nuli-nuli bihayatu layaf silu kelawan sekirane ora pisah sapa musafir. Bihayatu layaf silu kelawan sekirane ora misah sapa musafir bainahuma ing dalam antarane salat loro ya sau kang amut apa ma rakaat ini ing 2 rakaat. Yang ketiga yaitu bersegera. Mualah ini artinya adalah nuli-nuli atau bersegera. Jadi antara pemisah antara jamak takdim atau sholat duhur dan juga sholat asar ini selang waktunya tidak terlalu lama. Batasannya adalah sekiranya tidak sampai waktunya itu cukup untuk melakukan sholat sunat. Jadi segera mungkin kita untuk melakukan sholat yang kedua. Arabi'u ta kang kaping 4 iku ayakuna yen ta ana sapa wong iku musafiran wong kang lunga fil ula ing dalem sholat kang awal wa in ta'tisaniatilan ing dalem nalikane akad kang kaping pindho. Kemudian syarat jamak takdim yang keempat di sini adalah orang tersebut masih niat musafir, masih tergolong orang yang musafir atau orang yang dalam perjalanan pada sholat yang pertama dan juga ketika dia itu melakukan sholat yang kedua, ya artinya
sholat yang pertama dan juga sholat yang kedua ini dia masih dalam keadaan musafir, ya, dalam keadaan musafir. Bismillahirrahmanirrahim. Surutu jamit takhiri utawi bira-bira syarate jamak takhir. Al-awalu tawi kang awal iku niatu takhiril ula, niat ngakhirake salat kang awal. Iku niatu takhiril ula, niat ngakhirake salat kang awal fi waktiha ing dalem wektune salat. Fi waktiha ing dalem wektune salat, salatil ula niki. Asani utawi kang kaping pindho iku dawa musafari langgenge lunga ila itmami sholataini maring sempurnane salat loro. Ila itmami sholataini maring utawa tumeka maring sempurnane salat loro. Surutu jamit takhiri, beberapa syarat jamak takhir. Yang pertama yaitu adalah niat mengakhirkan sholat yang pertama pada waktunya. Semisal sholat duhur ini kita letakkan pada sholat asar, akan tetapi seperti yang atas tadi ya, jadi harus tetap tertib, mendahulukan sholat duhurnya kemudian baru sholat asar. Tidak boleh meskipun sholat duhurnya itu kok diakhirkan, ini tidak boleh, di nomor dua kan tidak boleh, tetap sholat duhur didahulukan kemudian sholat asar. Yang ketiga dawamus safar ila itmamis sholataini. Yang kedua yaitu lamanya bepergian sampai dia itu menyempurnakan sholat yang kedua, sholat dua, yaitu sholat duhur maupun sholat asar, sholat maghrib maupun sholat isya. Ya mungkin seperti itu yang bisa saya sampaikan, semoga ada manfaatnya. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.